Иджы мыбы къыпыту Ат-Тахауи рахьимэхуллах дежым ди къыжиӏатэр иманыр зи фӏэщхъуныгъэр ар зыщ. Абы теухуауэ а иман зыбгъэдэлъхэр псори зэхуэдэщ. Ауэ зэрызэхуэдэр и лъабжьэмкӏэщ, езы иманым и лъабжьэм теухуауэщ. Мыкӏэ зыгуэркӏэ зыщхьэщыкӏ хъумэ, зыщхьэщиш хъумэ, ахэр зыщхьэщызышыр тхьэшынагъэ теухуауэ, мыкӏэ псапэ ялэжьым теухуауэ зыщхьэщыкӏхэращ. Абы къригъэкӏыр, мис а фэри зэхэфха къыщӏэкӏын, иманыр хэхъуэрэ хэмыхъуэрэ, фӏэщхъуныгъэр хэхъуэрэ хэмыхъуэрэ жыхуиӏэ упщӏэра. Ат-Тахауи рахьимэхуллах хьэнэфийхэр зытетыр езы фӏэщхъуныгъэр хэмыхъуэу ара. Атӏэ хэхъуэр абы къыпыту, къыгуэту, лэжьыгъэм нэхъ епхауэ щыт ӏуэхугъуэхьэра. Мыдрей щӏэныгъэлӏ нэхъыбэ зытетыр фӏэщхъуныгъэр хэхъуэу, хэщӏу, мис апхуэдэу щыту ара. Ар къызыхэкӏыжар, а псалъэмакъыр къызытекӏыжар а ипэкӏэ къыжытӏара, иман псалъэм хиубыдэра. Иман псалъэм къиубыдым теухуауэ лэжьыгъэр абы хиубыдэу щытмэ, ар зэрыхэхъуэр зэрыхэщӏыр гурыӏуэгъуэ. Химыубыдэу щытмэ, езы фӏэщхъуныгъэ дыдэр ар хэхъуэрэ хэщӏрэ жыпӏэу щытмэ, мис абы теухуауэ хьэнэфийхэм жаӏэр, абы ар езыр хэщӏым, езыр хэхъуэкъым, ар зэрыщыту щытщ, абыкӏэ псори зэхуэдэ, хэхъуэр мыдрей абы къыгуэт къыпытхэращи. Мис апхуэдэ еплъыкӏэ щыӏэ, ауэ аргуэру Ибн Абил Изз дей докӏуэжри, абы и закъуэкъым, нэгъуэщӏхэми къапсэлъауэ щытщ ар. Мыбдежым де зытемыхуэныгъэ щыӏэр ар псалъэ къудейкӏэ зытемыхуэращ. И купщӏэкӏэ ухэӏэбэн щӏэбдзэу щытмэ, тӏумикӏи жаӏэр зым хуокӏуэж. Тӏуми жаӏэр зым хуокӏуэж. А лэжьыгъэ щыӏэн хуей, лэжьыгъэ щыӏэу щытмэ, цӏыхум и ӏуэхур йофӏакӏуэ, гуэныхь хэлъу щытмэ, и ӏуэхур йоджэрэзэх. Хьэнэфийхэми жаӏэ, мыдрейхэми аращ жаӏэр. Ауэ занщӏэу зэ еплъыгъуэкӏэ аятхэм, хьэдисхэм къыхэщыр нэхъыбэ щӏэныгъэлӏым а иманыр хохъуэ, фӏэщхъуныгъэр хохъуэ, хощӏ жиӏэм нэхъ нэхъ ещхьу щытщ, нэхъ пэгъунэгъуу щытщи, пэжым дыхуеймэ, кууэ дыхэмыхьэу, зэщэ кууэ къызэӏыдмыщӏу, фӏэщхъуныгъэр хохъуэ икӏи хощӏ жызыӏэ еплъыкӏэ, ар нэхъ тыншщ икӏи нэхъ гурыӏуэгъуафӏэу, икӏи нэхъ пэгъунэгъуу щытщ аят хьэдисым. Ауэ модрейрауи щрет, мыдрейрауи щрет, ӏуэхур абы уризэдауэ узыбгъэдэсынра, атӏэ ӏуэхур мис а фӏэщхъуныгъэр хэзыгъахъуэу е фӏэщхъуныгъэр хэзыгъэщӏу щытхэм дэ дауэдэу дазэрыхущытыр, дауэдизу ар хэхъуэным дытелажьэрэ, дауэдизу ар хэщӏыным дыщышынэрэ. Мис ахэра нэхъ шынагъэри дызэгупсысын хуейр икӏи. Арауэ, мобы дридауэ, ауэ мыкӏэ зыкъэдгъазэу щытмэ, дэ щӏэныгъэлӏ нэхъыбэм жаӏэм дытет щыту, ауэ ди иманыр хэхъуэн нэгъуэщӏын теухуауэ зи зыщӏыпӏи дынэмысауэ щыту щытмэ, дэ ди щхьэр къэдгъэпцӏэжура. Икӏи ди дерс къакӏуэм Алыхьым жиӏэмэ тӏэкӏу нэхъ дытепсэлъыхьыну сыхуей фӏэщхъуныгъэр хэзыгъахъуэ е фӏэщхъуныгъэр хэзыгъэщӏ жыхуиӏэм. Ар хьэнэфийхэм я жыӏэкӏэм хуэдэуи щрет, мыдрейхэм я жыӏэкӏэуи щрырет, тӏури зым хуэкӏуэжри, Алыхьым жиӏэу щытмэ, ди дерс къакӏуэм абы и гугъу тщӏын. Ауэ фэрикӏи абы теухуауэ тӏэкӏу зыгуэрхэр феплъыжмэ лей хъунукъым. Абы теухуауэ тхылъ щхьэхуэхэр щыӏэ. Тхылъ щхьэхуэ щымыӏэми, а фӏэщхъуныгъэм теухуауэ ятхахэми хэтщ ар. Мис а фӏэщхъуныгъэр хэзыгъахъуэ, фӏэщхъуныгъэр хэзыгъэщӏ жиӏэу. Фрихьэлӏахэ зыгуэр? Фыкъыщыкӏуэм щӏыпӏэ дей светофорым фыщрихьэлӏэ. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэу щытмэ, ди дерс къакӏуэм акъидэмкӏэ абы тепсэлъыхьын, ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэр Алыхьым фигъэбагъуэ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, вальхьэмдулиллахи раббил аламин.